Bueno, mandarles saludos para todo mi staff de con los inseparables de la noche, el Ingenio, el Efraín, el Lucas, sí señor. Todos los inseparables de la noche, porque ellos son de alma y corazón del sonido. Mil gracias, mío. Y ahí está para las hermosas chicas Caliz, para el famoso Chicharrín que ya nos acompaña esta noche, señor. Toda la familia Islas. Para Mario Islas y familia que ya nos acompañan esta noche. Claro que sí, señores. Muy rápidamente con más temas vamos a agarrar parejas, señores, y vamos a bailar algo que se baila allá en la Ciudad de México con los mejores grupos de baile. Vamos a agarrar parejas jóvenes. Estas son unas cumbias rasposas que llevan mucho chiquichá. Que suene chiquichá, que suene chiquichá, que suene chiquichá. Vamos a ahí está para el Calaquita, tu barrio de y ya llegó mi compadre Raíne, ese Raíne Rodríguez, ya nos acompaña. El más odiado pero el más deseado, Sonido Caliz, DJ Bebé. Vamos y ya está bailando la bonita Leti, y ese pelo es el peruanito. Ahí viene mi burrito, ¿Qué cosa? acabo de buscar Una gaita sabrosa. la burrita y no la pudo encontrar. ¿Cómo dice? Burra se Vamos a ver con la voz de burro. marchó a regresar y el burrito quedó solito en su corral. Caliz. Pobrecito, mi burrito está solito en el corral. Tu burrita está en el monte y no se oye rebuznar. Tu burrita está en el monte y no se oye rebuznar. ¡Ahí no va! ¡Au! ¡Au! ¡Tu suene chiquichá! ¿Qué cosa? Y eso es lo que se baila allá en México, con los mejores del baile. Ahí está para el Chicharrín, y no le pega la herida. ¿Qué quiere ver el Chicharrín, David y sus coqueros. Ese pelo es el peronito. Y la bonita Leti chiquita. Ahí viene mi burrito, ¿Cómo está? acabo de buscar ¿Cómo dice, jóvenes? su negra burrita. Estas son las cosas de la esposa. Tu burra se marchó, no volvió a regresar y el burrito quedó solito en su corral. ¿Cómo se? Pobrecito, mi burrito está solito en el corral. Ahí está la banda La Burra. En el monte Sonido Caliz. rebuznar, Toda la banda de sonido en Día Barrio y Juquila. y no se oye rebuznar. ¡Ahí no! Cuidado esas voces, ingeniero. Dice Efraín, ya nos acompaña. Ahí está para el señor Pedro Aguilar. Producciones Aguilar ya nos acompaña. Óyelo como solo. ¿Qué sea? El más odiado, pero el más deseado. Claro que sí, señores, hasta ahí quedó una gaita, sí, señor, en esta bonita noche, una cuña que lleva mucho chiquichá.